Шупашкарти иккӗмӗш лицейра вӗренекенсем те хӑйне евӗр проект пуҫарнӑ. Ҫӑлтӑрсемпе тӗлпулу йӗркелесси ятлӑ вӑл. Халиччен чылай паллӑ ҫынпа паллашнӑ ҫамрӑксем. Вӗсен йышӗнче политиксем те, спортсменсем те, ӑсчахсем те пулнӑ. Хальхинче тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем паллӑ музыкантпа Марк Ван Вилденпа курнӑҫрӗҫ. Юрӑ чун уҫҫи. Ӑна эпир хурлӑхлӑ чухне те, савӑнӑҫра та итлесе киленетпӗр. Сиплевҫӗ пекех вӑл. Америка музыканчӗ Марк Ван Вильден наци библиотекинче мастер-класс ирттерсе ҫак шухӑша тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Тӗлпулу тӗллевӗ – ҫамрӑксене музыкӑпа тата вӑйлӑрах кӑсӑклантарасси, музыкҫӑ профессийӗ те чаплӑ пулма пултарнине ҫирӗплетесси. Ачасене мӗнле пулсан та юрӑ-кӗвӗпе туслаштармалла. Вӗсем паллӑ музыкантҫӑсем пулмасан та ача чухне ӑша хывни ӗмӗрлӗх юлать, унпа пурнӑҫра усӑ кураҫҫех. Марк Ван Вильден музыка пӗлӗвне кашниех илмелле тесе шутлать. Юрӑ-кӗвӗ вӑрттӑнлӑхӗсене вӑл ача чухнех тӗпчеме пуҫланӑ. Шкул пӗтерсен ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Унтанпа 25 ҫул ӗнтӗ куракансене савӑнтарать. Паянхи кун тӗлне 15 ҫӗршывра пулма ӗлкӗрнӗ. Ҫитес вӑхӑтра ытти тӑрӑхсене те ҫитсе курас ӗмӗтлӗ. Пур ҫӗрте те пултаруллӑ та хастар яш-кӗрӗме пулӑшас, малалла аталанма хавхалантарас шутлӑ вӑл. Шупашкар паллӑ музыкантӑн кӑмӑлне кайнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине пӗрремӗш хут ура пуснӑскер тӗлӗнмеллипех тӗлӗннӗ. Чӑвашсем тараватлӑхӗпе тыткаланӑ ӑна. Егор Алексеев, Андрей Шоклев, Республика.